បាទខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះដាច់គុណគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនេះជាកម្មវិធីវិភាគព្រឹត្តិការណ៍សង្គមដែលលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិតែងតែជួបជាមួយនឹងនេតិរបស់យើងនេះរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទ ហើយជាពិសេសគឺបងប្អូននឹងបានស្វែងយល់ស្វែងដឹងជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗដែលកម្មវិធីរបស់យើងនេះលើកយកមកបង្ហាញជូនទៅដល់លោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិដើម្បីពិចារណាទាំងអស់គ្នាផងដែរហើយសម្រាប់រីត្រីនេះគឺលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនក៏នឹងផ្ដល់កិត្តិយសជាមួយនឹងនេតិរបស់យើងដើម្បីធ្វើការពន្យល់ក៏ដូចជាបំភ្លឺជូនទៅដល់ជនរួមជាតិ ជុំវិញព្រឹត្តិការណ៍ផ្សេងៗដែលកើតមានដែលមានខ្ញុំបាទសច្ចារៈជាអ្នកសម្របសម្រួលហើយក៏ជាអ្នកផ្ដល់នៅសម្ដួលជូនទៅដល់លោកបណ្ឌិតផងដែរបាទឥឡូវនេះមុននឹងដាក់សម្ដួលជូនលោកបណ្ឌិតបាទខ្ញុំបាទក៏សូមបែរអរមកជួបជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនតែម្ដងទៅបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទជម្រាបសួរបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទ សុខសប្បាយទេបាទបាទសុខសប្បាយបាទអរគុណដែលលោកបណ្ឌិតតែងតែចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃដើម្បីចូលរួមបំភ្លឺជាមួយនឹងនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមបាទឥឡូវនេះគឺព្រឹត្តិការណ៍ដែលនឹងចង់ឲ្យលោកបណ្ឌិតធ្វើការពន្យល់ក៏ដូចជាបំភ្លឺទៅដល់ជនរួមជាតិហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍នៃកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ាន បាទដោយលោកបណ្ឌិតជ្រាបហើយថាកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ាននេះគឺជាកិច្ចប្រជុំដ៏ធំមួយដែលមានបណ្ដាប្រទេសជាច្រើនគឺ18ប្រទេសមកចូលរួមដែលក្នុងនោះក៏មានប្រទេសមហាអំណាចពិភពលោកហ្នឹងក៏បានអញ្ជើញមកកម្ពុជាដើម្បីធ្វើកិច្ចប្រជុំនេះផងដែរហើយរឿងដែលសំខាន់យើងសង្កេតមើលទៅលើទឹកចិត្តប្រជាពលរដ្ឋ ដែលខ្ញុំនិយាយថាប្រជាពលរដ្ឋនេះគឺយើងចង់សង្កេតឃើញថាមានពីរក្រុមមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនដែលគ្រប់គ្រងការអភិវឌ្ឍគ្រប់គ្រងអ្វីដែលជាការប្រព្រឹត្តទៅប្រកបទៅដោយសេចក្តីថ្លៃថ្នូរដែលរាជរដ្ឋាភិបាលបានធ្វើនឹងកំពុងធ្វើគឺបងប្អូនយើងមានការគ្រប់គ្រងស្វាគមន៍សប្បាយរីករាយប៉ុន្តែក្នុងចំណោមនោះក៏មានប្រជាពលរដ្ឋមួយក្រុមតូច ដែលគាត់កំពុងតែមិនសប្បាយចិត្តចំពោះវត្តមាននិងកិត្តិយសកេរ្តិ៍ឈ្មោះរបស់ប្រទេសកម្ពុជាដែលទទួលភ្ញៀវកិត្តិយសមកពីបណ្ដាប្រទេសនានា 18 ប្រទេសដែលមកចូលរួមកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ាននេះហើយបើយើងនិយាយឲ្យចំទៅគឺគណៈបកប្រឆាំងតែម្ដងដែលគាត់កំពុងតែបង្ហាញនូវចេតនាក្នុងការបំផ្លិចបំផ្លាញកិត្យានុភាពនៃប្រទេសជាតិ ត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបណ្ឌិតជួយបញ្ជាក់មើលថាតើមូលហេតុអ្វីបានជាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជានេះប្រើរូបភាពមួយក្នុងចេតនាបំបាក់កិត្យានុភាពក៏ដូចជាមុខមាត់ប្រទេសជាតិតើសកម្មភាពហ្នឹងគេធ្វើក្នុងប្រយោជន៍អីដែរទៅលោកបណ្ឌិតបាទអរគុណណាស់លោកសាស្ត្រាចារ្យការពិតទៅគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជារួមនឹងចលនាប្រឆាំង មួយចំនួនដែលពាក់ផ្លាអង្គការសិទ្ធិមនុស្សក្នុងស្រុកហ្នឹងបាទពួកគាត់មានបញ្ហាមួយដែលជាបញ្ហាស្នូលគឺគាត់អត់ទទួលស្គាល់ការពិតនៃដំណើរការវិជ្ជមាននៃដំណើរការកសាងប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិមនុស្សនីតិរដ្ឋនិងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចការអភិវឌ្ឍប្រទេសហ្នឹង ចលនាឬក្រុមប្រឆាំងនេះក៏មានចំណុចខ្សោយមួយគឺគាត់អត់ទទួលស្គាល់បាទដោយសារជំហរបស់គាត់មិនទទួលស្គាល់ការពិតនឹងហើយហើយនឹងចេតនារបស់គាត់ប៉ុនប៉ងត្រឹមតែចង់ផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលនឹងឯងហើយនឹងយកគណៈបកប្រជាជនជាសត្រូវនោះចឹងហើយបានពួកគាត់រកវិធីធ្វើរបាយការណ៍ភូតបំផ្លោងបំភ្លៃ នៅក្នុងស្រុកផងផ្សព្វផ្សាយទៅក្រៅស្រុកផងរហូតទៅញុះញង់អុចអាលទៅដល់អ្នកនយោបាយបរទេសទៅទៀតមានទាំងសមាជិកពុទ្ធសភាមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងទៅពួកគាត់ទៅញុះញង់អញ្ចឹង
ក្រុមផ្លាអង្គការសិទ្ធិមនុស្សអាស៊ានឬក៏អន្តរជាតិអីបោះគេហ្នឹងគេញុះញង់ទៅនឹងដល់ពេលដែលកម្ពុជាមានដំណើរការវិវត្តទៅមុខជាពិសេសក្នុងខណៈឆ្នាំនេះកម្ពុជាជាប្រធានបដូវេនអាស៊ានយើងទទួលធុរកិច្ចរៀបចំការប្រជុំធំៗដល់ក្នុង សប្តាហ៍នេះគឺយើងមានការរៀបចំប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ានមានទាំងប្រធាននាយកដ្ឋានយើងហៅថាប្រមុខរដ្ឋហើយនឹងនាយករដ្ឋមន្ត្រីយើងហៅថាប្រមុខរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសសមាជិកទាំងដប់របស់អាស៊ានរួមទាំងប្រទេសពាក់ព័ន្ធជាពិសេសប្រទេសមហាអំណាចហើយនឹងប្រទេសសំខាន់ទៀតដូចជប៉ុនអូស្ត្រាលីលក្ខណៈហ្នឹងក៏គេចូលរួមដែរដល់អញ្ចឹងទៅនេះ នៅពេលដែលថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពូលកម្ពូលនៃបណ្ដាប្រទេសទាំងអស់ហ្នឹងមកកម្ពុជាវាធ្វើឲ្យបាក់មុខដល់អស់លោកប្រឆាំងហ្នឹងបាទតាមពិតវត្តមានទាំងអស់ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យរីកមុខរីកមាត់សម្រាប់ប្រជាជាតិខ្មែរទៅវិញទេរួមទាំងរីកមុខរីកមាត់ដល់អស់លោកប្រឆាំងប៉ុន្តែដោយសារអស់លោកប្រឆាំងហ្នឹងគាត់មានអាចជំហរបជាទឹះហ្នឹងហើយគាត់គិតថាជាការបាក់មុខរបស់គាត់ទេបាទលោកបណ្ឌិតត្រង់ចំណុចបាក់មុខចំពោះ
ta mù là hạt ấy để còn tại vật tầm biên rồi bỏ bận đà bà tê. Mẹ đặc nòm thông thông là lưu bị phục lô, có đôi chìa bà mốc rạch thà bị bá này bận đà bà tê. Tiếng đọc nơi khổng xa mà cùng bà chìa chìa ra riêng. Đài là một chỗ rùm bà chung nơi Campuchia, khổng niệm đài là bà chìa nơi chạy Campuchia chìa bà thiên bà đồ bên đi. Thứ ai bà bó là tờ đó mục mòn này cái nạ bà bà chàng nâng lùm đất ai. Bởi chạy tên năng bán đi mà. Mà, đời xa cả lòn máu cứ kê thưa là bài ca phút cả họ. Kê phút tăng ông ca ăn lại chiếc. Bởi kê phút tăng phì ông ca sản dịch chiếc đi nè. Hay kê phút bò đợt tê thằng ơ. Đoàn chân là nơi được biết khám ai dân tha. Cả nà kì màu khơi chạy sái nha. Bà sai chân lưu kì tha mà rồi đón á nè. Nhưng chân phụ có thay ở biệt sáu năng. Nếu bây đề tiêu hoa dân dạy chấm, đôi chì lục Obama và thiên nhiên thập đầy xã rốt nằm rồi. Cái nạp bạc bạc chàng, rùm tiền ông ca ân dạy ô nâng nửa ca bạc chàng, tầm bốn kê rô vị thí, rèn xe tế, rưu có ọc á, cầm mọi lục Obama, anh chơi nhó Campuchia. Bà. Đại lực hai phong chê hình chê. Sự tờ, cả nàm máu hạ đôi chì lực bục một rốt thả bạc mãi, nếu mà thơ hình chăng nữa. Hay đó tục mình bán, lục Obama nơi tầm máu. Kế tới chìa hồ vị thí, từ sắp xài qua rồi mình bỏng phương phương phương. Bạn thay em tiết đầm bây ai lục Obama dược bạc đi bọt nâng mặt đại tỷ phút mà lưu ra thà bà càm chìa nâng bị bỏ kê rồi mà. Bà. Đói hình chăng ạ, kì phây nè, nếu bê đại lục Obama phù chung mơ tam ca vị thiện này cả bà chung nâng cư lục thí nê thập đây Obama nâng chúp xài hồn nạ ca chìa mụ chìa thuyết chìa bí nẹ bởi viên xem lại phần mục ra thà bị bà dớ. Bà. Môn nâng bởi chung chụp nế ở diễn ẩm rịch nâng ảnh. Bà. Chẳng ạ, bộ kê prôi nà, bà sân chia thân ạ đất nông của bộ bàn chụp xóa nế, từ chết bị ca nghĩa, miên nây thá, à vây đà mê đất nông nạm bạc bạc chăng, nâng ông ca ân dạ ô nâng đi ca bạc chăng, tờ xê bòm phlơ, ẩm pi bạc đi bạc cam bạc chia nâng ạ. Cứ chia ca bằng chạy tha thưa ở kia lên chứ ở lúc nâng tiền hài ở lúc nạ phút phở. Bà. Đôi dương dễ chăng rương phút phút ban trâm tại ô phá lái phê tê. Khăn ông phê nà mùi nâng phê đai tu ông phẹo phòn kì chụp nha. Bà. Phê nô nè kì hai tha xay thôn phút đây. Bà. Rưu gò về xa xâm anh mới tư kì hai ở lẹ nông ca phút. Bà. Chẳng hai ban trâm trong bằng chạy tha dương rung trăm tập bằng mang ngay tiết chọp ấy, cả bà chung của phụ là riêng. Bà. Chúng mùi nâng bà tìm hàm nái tiết. Nhưng chẳng chẳng mơ tại lực tập phòl nâng bàn mò bà chìa chôn cam bà chìa rưu bàn mò lục xong bằng xì cầm giật hà. Hả lấy chẳng chẳng mơ. Hay bà sân chìa chinh lực tập phòl ấy chẳng dừng nóng khí nìa lực bành hà nâng hay thư ca viên nằm lại thật tái cho là na tôi trở rách rưu cầm bạc mục rồi bỏ
ອ້າລູກປະຊັງນັ້ນວິບານປະຍາຍອີ່ອັນທີຫໍໂດຍລະຢືງເຄີຍກິຍຍຸຍຍຸງຄາງໃບອັນຈະໂອປະຊັງຖ້າກິປະມົນມະນຸດມາຖືເຈັ່ງໃດດັ່ງໃບឲ្យມີພຽບຈະລາຈອນໃນທີສາທິນະດັ່ງໃບປູກະໄຊດກິບານທອດປະຫໍເວັບໄຊຕາມຮູບພຽບឲ្យກິມືປະອານມາສົບຄະມາອ້າມາພົບໂລກແຮງກິເຂົ້າຈັ່ງດອຈັ່ງໃຫ້ກິຍຍຸຍຄຽງກໍປະຊາພົດ 4 ដប់អ្នកហា 60 អ្នកមកធ្វើបាតកម្មខាងគណៈបពប្រឆាំងក៏ធ្វើអញ្ចឹងទៀតទៅដើម្បីឲ្យឃើញថានៅក្នុងទិដ្ឋភាពនៃកម្ពុជាកំពុងទទួលភ្ញៀវគឺកម្ពុជាកំពុងតែវឹកវរនៃគេចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងចរិតនេះហើយដែលពួកគាត់ពំបានទទួលយកថាខ្លួនជាម្ចាស់ផ្ទះទេប៉ុន្តែប្រជាជាតិខ្មែរទាំងមូលរួមទាំងរដ្ឋាភិបាល និងរដ្ឋសភាគឺស្ម័គ្រចិត្តថាយើងទាំងអស់គ្នាគឺជាម្ចាស់ផ្ទះត្រូវត្រៀមខ្លួនតាមលទ្ធភាពនិងតាមទូនទីរៀងៗខ្លួនទៅទូភ្នៅបរទេសជាពិសេសជាពលរដ្ឋគឺត្រូវរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់កុំនាំឲ្យមានផលលំបាកដល់អាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចហើយកុំឲ្យមានរូបភាពអាក្រក់អត់ប្រយោជន៍ទេឯរឿងការញុះញង់របស់គណៈបពប្រឆាំងរបស់មេអិនយូននិងការប្រឆាំង រួមទាំងជនបរទេសមួយចំនួនដែលគេចង់បំផាក់មុខបំផាក់មាត់ប្រជាជាតិយើងទង្វើនេះពុំមានប្រយោជន៍អីសម្រាប់យើងទេអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទឥឡូវនេះក៏សូមពេលវេលាសម្រាប់បន្តិចសិនបាទបន្ទាប់ពីបានសម្រាប់បាញ់មិញនេះខ្ញុំបាទនឹងផ្ដល់សំណួរជាបន្តជូនលោកបណ្ឌិតឈុំផលវរុនបាទឥឡូវនេះងាកមកមើលមុខមាត់ របស់លោកសំរងស៊ីវិញម្ដងដែលជន់រួមចិត្តជាពិសេសគឺលោកបណ្ឌិតបានជ្រាបហើយយើងឃើញថាគ្រាន់តែព្រឹត្តិការណ៍ដែលបារ៉ាអូបាម៉ាគាត់បានបញ្ជាក់ថានឹងមកកម្ពុជាគឺជាឃើញថាទីមួយគឺអ្នកតំណាងរាស្រីម្នាក់របស់សំរងស៊ីគឺបានប្រើសកម្មភាពមួយគឺថាទប់ស្កាត់មិនឲ្យបារ៉ាអូបាម៉ានឹងមកកាន់ប្រទេសកម្ពុជា ដែលយើងមើលទៅហាក់បីដូចជាអ្នកស្រីហ្នឹងរបៀបដូចថាជាម្ដាយរបស់អូបាម៉ាអញ្ចឹងណាគេថាហាមមិនឲ្យអូបាម៉ាមកហើយបន្ទាប់ពីបរាជ័យរបស់អ្នកស្រីម្នាក់ដែលជាតំណាងរាស្រីសំរងស៊ីហ្នឹងយើងឃើញថាសំរងស៊ីបានធ្វើសកម្មភាពនេះម្ដងហើយរហូតទៅដល់ប្រើភាសាគំរាមបារ៉ាអូបាម៉ាទៀតនៅក្នុងអំឡុងពេលបោះឆ្នោតដែលថាបើសិនណាជាបារ៉ាអូបាម៉ាមក ចូលរួមប្រជុំនៅកម្ពុជានេះខ្មែរនៅអាមេរិកនិងមិនបោះឆ្នោតឲ្យបារ៉ាអូបាម៉ាទេដែលធ្វើឲ្យលោកបារ៉ាអូបាម៉ានឹងខាតសម្លេងគ្រប់គ្រងពីខ្មែរនៅអាមេរិកអញ្ចឹងយើងពិនិត្យមើលព្រឹត្តិការណ៍នេះឲ្យដោយប្រៀបធៀបមកបច្ចុប្បន្នភាពយើងឃើញថាបន្ទាប់ពីសំរងស៊ីប្រើភាសាខ្ចល់គ្មានប្រយោជន៍របស់គាត់ហ្នឹងយើងឃើញថាលទ្ធផលចុងក្រោយបារ៉ាអូបាម៉ាឈ្នះឆ្នោត ហើយមួយវិញទៀតបារាអូបាម៉ានៅតែមកកាន់ប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះលោកបណ្ឌិតអាចមានអីដើម្បីជាការបញ្ជាក់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិថាតើចរិតនឹងមារយាទរបស់លោកសំរងស៊ីនឹងមានចរិតបែបណាដែលទៅលោកបណ្ឌិតបាទតែនឹងបងប្អូនជាប្រវត្តិអាចមើលឃើញខ្លួនឯងហើយពួកគេគេភូតគេអួតអីមិនគេនឹងអាមេរិកនឹងគឺចិត្តដឹកញ៉េះណា សំស៊ីនឹងក៏បង្ហាញដែរឆាប់ឆាប់នឹងគេនឹងមកជាមួយអីគាត់ភូអាមេរិកណាឆាប់ឆាប់នឹងកម្មសខាគេថាបើមានបញ្ហាអីគេចិត្តដិតជាមួយអាមេរិកអីហ្នឹងបាទតែដល់ឥឡូវនេះនិយាយឲ្យអស់ទៅនារីម្នាក់ដែលជាតំណាងរាស្រ្តហ្នឹងគាត់មានសញ្ជាតិអាមេរិកផងជនជាតិខ្មែរទេដល់ណាស់ខ្មែរហើយមកធ្វើតំណាងរាស្រ្តខ្មែរក៏មិនដែរមានសញ្ជាតិអាមេរិក ក៏គ្មានលទ្ធភាពឯណាមកខាត់ខាំងលោកអូបាម៉ាដែលតំណាងឲ្យផលប្រយោជន៍ប្រជាជាតិអាមេរិកទេបាទដោយសារអីការជួបជុំលោកអូដែលលោកអូបាម៉ាមកជួបជាមួយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជាអាស៊ានគឺជាការស្វែងរកផលប្រយោជន៍ទៅវិញទៅមករវាងប្រជាជាតិបាទមិនរវាងបុគ្គលទេហើយលោកសំស៊ីមិនជាតិទេណាប្រជាពលរដ្ឋ ញ៉ៃអាចលោកសំស៊ីចូលចិត្តតាំងខ្លួនឯងជាជាតិណាលោកសំស៊ីជាបុគ្គលម្នាក់
đại đọ thằng hai ông tranh chối đôi kia đôi ảnh mà hai nị dây sẽ đây phở mọt đôi kia đôi ảnh ở đây khó tê con tay lục xong xí chìm một đứa mình nẹ sắp sàn mình men chỉ chìm lúc căm dịch ha có chìm một đứa mình nẹ sắp sàn hay người ri mình nẹ đây chia tầm nàng riêng ở cái nạp vạ xong xí có chìm một đứa mình nẹ đây con tay chìm mình nơi chân nè cứ bị chia phù rốt rộp liên nhẹ nơi càng bị chia phù rốt nơi bần đà bà tê hà diễn, bị chia phù rốt xa rốt nằm rách. Cứ khi đồng náng đòi bật thiên nê thập ở đây, rứt gọp phù mục rốt thạp bì bá, khăn ông ká tê chê ca nghĩa đồng náng ai phò bà giói tù vinh mỡ rồi viên bị chia chít đường ọc nông. Bà. Được chứ nê, ọ lúc nạn dụ bài bà chàng, khám ai dương ní cứ ập hộp thờ thà lửa ngông. Lửa ngông, chê thuê dụ bài bàn đà tâm tạ đà út đường đà phụt. Đã ụt nó trong dây ở chóm nó được còn ụt thật còn nó sẽ thật nẹm chia thật vào tay vậy. Bà. Hay nẹm chia thật vào tay sẽ là lẹ lọ chứ. Thật nó là trong dây hợp chia thật vào tay ọt đăng ngông á, lẹ lọ tia hóa đôi tia như rương lục xong xí. Còn dây rương thật bà lục ồ ở màn ơi thật mau cả nó chết đoàn ngày bóng xin áo nữa. Bà. Vì nó phải chia phô rọt ẩm rích đau ngủ nạc khám ai nâng lệnh nâng mình bóng xin áo còn trở. Kế nâng sao chắc khi sao cho ta mấy ý tùm nàng riêng phong mê bạc nhú bài về trang dục không ai ọt đang mong thì tôi nhìn chân. Hàm rít kế bọc cho nó đòi việc thi ná, nì tệ việc thi kế bọc cho nó được mấy. Hay mò dược vậy mò cũng riêng từ lưu lưu tập hóa bọc cho nó kì mấy. Nhà anh còn là cả viêm lưu tập hóa bọc cho nó được dục không ai nâng kì sao dạy dạy mọt ra hai. Rồi từ chân nhây ná do việc thi cũng riêng lưu tập hóa bọc cho nó được hàm rít. Anh nói nghe mình chỉ tôi chờ đợt nó dư với thi ai thi cho thi lá với ấp giàu vậy nơi làm đấy vì thi bao nhiêu nó kê khóc pin ở Campuchia hai kiểm mến bao nhiêu nó đòi to đôi lục xăm si nỉ dây nông tê ở bên hướng nông tê kiểm bao nhiêu nó để ăn bao nhiêu nó cả nó dư mình chậm mạch bỏ dài rồi biết bao nhiêu nó trong đây thà thứ nhận dụ bài mũi ấp đăng ai chẳng ai mê dụ bài chứ na tê bờ sân nè nâng chỉ mê dụ bài này bờ tê xe nhưng mình từ chưa qua tháng ngày thế tại vì ập hoa là nát cọt nó đã cho mua tha chỉ mê dụ bài bờ trang nơi cam bờ chia nó vì ập hoa nông biển cam bờ chia đấy mình ập hoa nâng chỉ mê dụ bài bờ trang đấy bờ đỏ ta cam bờ chia tranh trăng này là lẹ lọ lên lỡ tam được luôn này từ từ nó đây nhâm trăng tiên tha phụ cốt không bằng play tha luộc xong đường xí trời ban ra tha bị ba para ẩm nai từ lá cá tục cắt mình ói cốt mà bỏ cho nào. Bà. Nè, đòi xa từ rưỡng cà phê chết cà phê tự đầy. Chân hai nơi phê đầy lúc Obama, một thứ sao của Naka, chúc cho môi dùm đạch dữ rộn trầy. Phê nâng, chúng chưa tha phở mốc rộn tha phỉ ba dưng, nâng chùm riêng cà bứt mùi, trăng thá, lúc xong lần xí, mình men rộng cổ đôi quạt tha tê. Tôi từ với lúc xong lần xí, bàn bỏ bứt bọt lửa mớ, đo bằng cô làm rơi bồng đèn, con đã chìm hết tâm mắt nhưng tha lục ô má của con chỉ tuốt sầm nao, pin sao và chung hay, hai mươi tiết bắt là mơ bắt lục xong si đại tây ban từ lá ca đã tô, mình men đường con từ sầm lạnh chiết cà phê được đấy cứ con từ giấc thành tí đại kê bằng ho nơi trong website đại chia cà thành tí mình men chỉ ai cái sao lấy cà thế. Bài tới chia quạt tới giấc ở panty đây kê bỏ hóa nửa website nữa. Vì mình bắt chúng bắt này nó vì ọt mình thật khả năng. Thế bỏ nó mình phơi cá. Quạt dơ ở nâng mò thư chìa mù là than ai cả xa. Nông ca về nằm lái thá cả một chiếc bắt được đây. Phần này. Đó bà sân chia lúc ô bỏ mát bàn chơi riêng ta một dạng năng tiết á. Nhưng thà bên nâng quạt lên tôi xùm nói quạt tư ẩn nật thòn tay. Rồi gọi là ai có phóng mấy mấy bạn bà chàng khám ai mùi tưởng mũ. Trong cà phê chết mấy con mà dô phán tì phá lơ ca chạy lẽ ở đây dô phán tì kì bà hóa hả nó phán tì gọi cú lên kì miên ca tù ở đây nó còn phán tì xung con ai nẹ đầy mơ website đăng thác Campuchia nơi tận đi Việt Nam nơi tận ông ta. Anh mình chỉ khán nạt miệt tật than phật ná. Chẳng hai con là bì rương năng tì mùi đọ bà cố kì ọ sả nào cháy phú khăn ông phục lô khám miên mê. Ví dụ bài na tự đa là lê lô tự đọ hay là hỗ trợ vật bận mới đọ cố lên hay đọ mùi tiết thơ chỉ mê bạn mùi những kê đá tới chỉ ọt dơ ai cả xa phơi ca chỉ mùi than này ca to tăng hết rồi dơ ai cả xa mình phơi ca xong bây tờ dương xê nị khai tập bót nè nị sất mà nét này xê nị khai tập bót bachelor cái đó master cái đó PhD cái đó bên này ai dơ ai cả xa mình phơi ca
vô mà phá tầm lấy nên thì khai được bọn này tiếp thì tại bọn này ai vô ai cái xa premier cái ai cái xa đá ấm á cứ tầm lấy nên này sầm đề bọn này anh cứ phụ chúng nói những bạn này tha về chuyện riêng gặp khoa bọ lục xong được si hay bọ cái nặng bạn sang được cam chia đời sao mình mua cam chia nâng ai và đây không kết tha cao ca của chung công phu là diễn nè với chia phở rốt khám ai và có chia mình mua lật than cực khoan và cực chung trôi cứ ọc chùm nưa rứa có lên chả lắm chưa nâng dụ bài rồi bỏ lục xong xí con người khá đi thay hay còn lên chưa từ lưu anh dạ ô xích nữa nên cao phở chăng hay chẳng dạng tam mươi là tập hòa này cao phở chung tỏ tiền bà ô quần bà chẳng cứ tam rồi dạ phở xa rồi bỏ lục bình đất cứ dừng mưa khơi thà cái nạp bạc bạc trang nước Campuchia này cứ cầm bông tài và bớt nơi sự cầm một phía bọc luôn nâng cứ đuổi sạch một miệng chẳng. Một miệng đây mình sẽ có lớn cứ tì bằng phót cứ một miệng nó nâng xâm lạp luôn ấy cho mùi nâng lớn. Ây xâm lạp kê chú mô cách dù rồi bỏ nẹ nè dù bài bạc trang nước Campuchia này bởi tạm cả sự kết bởi tớ khuyên thật quát khuôn quát chỉ nẹ bóng phán kê chứ mô khuôn quán. Quát khuôn quát chỉ nẹ thư vư át được kết khuôn quán. Quát khuôn quát chỉ nẹ rùng lê cái nạp bạc khuôn quán. Tạm được dạ tổng vư. Ú thế hót đối chứa prật tích ca này kê chú chung cùng phù lý kron rà vót tầm biên rà bó lục bà rạ ô bà ma một càng Campuchia dân khuyên thật cái nạp bạc bạc trang nước ban phần đất rương chẳng. Hãy ca bật đất rương là bỏ qua nâng sắp tay chia ca bật đất rương để khuốc bi sử dụng tập hiếm. Khuốc bi à vây đá ca rung phần cận. Chia bị xét cứ khuốc bi à vây đá chia cùng đất to là bỏ dụng Barack Obama đầu tiên đó. Đôi chỉ còn lực lãng tha Barack Obama một Campuchia nâng lực dụng phá nhà lục xóm ràng xí dụng một đọc rái cho bôi nâng rạch thả bị bà không ai. Lúc Barack Obama một Campuchia nâng đặt kiếp sừng cọt Campuchia rương phá nhà sật mà nô. Chuyện đáng lạ nâng lạ. Nhưng khi nhà sật tay chỉ rương mối đá việc khó phí ảo vấy đá chỉ phật thiên là bọt để kể triêm cho mọi chuyện chơi nhớ. Chân tình đi hát bởi sân na chỉ rương nâng vì chỉ rương phất à nâng vì một ấy thế. Bạn ấy thay cả nạp bạc bạc trắng ai chỉ để xa xe cả vát ai để xa cả tình dụng bạn. Bọn đáp tôi tự vinh bảo vệ ọt biến nô. Vì nâng hai để vừa ở kê chứ một cách tình dụng bọc cả nạp bạc bạc trâu bao cầu cái nêu nâng múc và chia bỏ rõn, đại kỳ khuyên thả bộ bà trắng, bàn trâm tại phút, bàn trâm tại cơ hóa, mình khóc ấy bị trả rắc bộ bà trắng cả phí mà phê chứ nằm buồn thế. Đại kỳ trong dây thật tăng vẻ nạt tỷ mũi tỷ bí tỷ bây tỷ buồn nâng, cứ trả rắc phút cơ hóa nâng hay để vừa ở quạt ở lý được luôn quản. Hay rương đại cua sau cơ phương mũi tiết lục một lần. À vậy đại chỉ á sở mắt ở phía bỏ bộ bà trắng, cứ quạt tay để chào kì. À bạc luôn ai nhà liên có thả kế nè plom nè toàn ấy chẳng thờ. À sẵn ca luôn ai ọt lùi bóng phương luôn ai xóa nâng á. Thả rọt nái từ đại phương. Ọt lùi tinh vật chú bạc luôn ai xóa nâng á. Thả rọt thả bạc vật chú. Chẳng bàn thả đi cứ chỉ rương môi đài dương ai để dây bàn thả. Chia cùng đất mình chưa lươn rồi bỏ cái nạp bạc rồi chẳng để cua thái cài bái trong trong đoạn này. Ấy lâu đức khiêm chô đó bánh hà mùi tiết lùng đất. Cứ dân khuyên tha ấy lâu đi cô chô bỏ bàn lục chú mùa. Bà. Lục xòm ràng xí chanh bí bình chí bỏ chân nào. Ấy ca lục chú mùa đi trâu bàn nẹp đại miên xóa mây phẹ cho bùi xòm ràng xí. Rồi có cổng hài hôm, giọng, giáp, chân tấu, rồi bỏ lục xóm ràng xí. Nên có phụng ở bên bản thân cho bố cô cho bỏ. Thả cả lục chú mô này cứ chỉ cả rụng lộp, sức, chế môi cho bi, thư tam ca bằng quả bằng chia bi nè đi nè nụ. Chân nhóm chân ở lục bản thân chui bởi chạm mơ bởi tam cho bác bỏ chân áo nâng. Lục xóm ràng xí đại chia nẹ để miên tố toàn tấu cho cốc cho cho bác. Nè, ta... À vậy thì cô cho bó thơ vơ nó cứ thơ vơ đôi bằng biên chứ bắp rồi có thơ vơ đôi ca cổ rút từ tam lẹ khăn này chứ bắp bó cho nó lùm đất là. Bà, lo nè, chúng ta nên là mấy cái mọi bằng phòng chìa vô rốt, mình cảm ơn tư chìa vô sách. Nẹ đè con trô lục xong xì, có mọi mình tư tha cô cho bó rứa có Campuchia thư tục bục lĩnh lục xong lĩnh xì. Dương nông niêm mưu ra thạ thầm lùnh. Mưu mình tích chân ở khởi.
thật ta nẹm nàng riêng ách miên tù ọt. Vậy thức bất tài nực nông mê tra mùi này rõ thạ thầm lùn. Thức bạc mươi luôn ánh. Kì bán sử xế ca phía nẹm nàng riêng đòi ạp hay ai kì xích. Nơi phía đại luôn bật chênh mật tệ. Tại mến bật chênh tệ. À bà sái nè bật chênh tệ nơi dụp hìa. Bật chênh tệ nông ca bằng pinh ca nghe nơi dụp hìa chìa nẹm nàng riêng. Bà. Chẳng ca bằng chênh tệ. Rồi bỏ nẹm nàng riêng. Thế nông ca nghe dụp hìa. Bùm trớ bàn dụp tục bây tế. Đòi ca phía đòi ạp hay ai kì xích dụp hìa. Vẫn tại từ mưa mê tra mùi tiên. Cứ nẹm nàng riêng. Có trớ bắt bóng ảnh à nát khuôn chỉ nẹm nàng riêng. Nơi bê đại khuôn bà phất bắt là mơ nè. Bà. Vì phúa, nơi bê đại bà phất bắt là mơ chạy xa đáy. Cứ ạp hay ai xích lên trái bàn cả bia tiệt hai. Bà. Cứ tà là cá ai chú ca cắt tốt. Nẹm nàng riêng nô. Vẫn đại môn nâng tự cắt tốt. Đại sao tà là cá chỉ ổng nại mùi xế. Chẳng môn tự cắt tốt nẹm nàng riêng đại bà phất bắt là mơ. Cứ sập hìa đại chìa sập tháp bàn rập bọt. Nhạm nàng riêng. Bà. Cứ trời đọa phê ảnh sức bà cô lưng sân. Nếu bê đã đọa phê ảnh sức bà cô lưng hói, chẳng ẩm nạch tổ lá cá miền sức sơ quần kết vị nị cháy chọt bà cá nâng cắt tù. Rùi hói, nếu bê đã cắt tù, vì miền bày đồng nạ cá hói, bà chôn nụ, chứ chôn miền tù, là miền cầm hâu ná. Bà. Cứ chôn nụ bắt bóng xa mà chức hợp hiếp, rực bắt bóng ảnh nạch chỉ nhạm nàng riêng hói. Bà. Và tốt mà tiên, từ mơ tới rõ thẩm nó như thế ạ. Tốt mà tiên, nơi trong cho chú mua chỉ nhẹ thẩm nàng riêng. Tốt tay nhẹ nâng chỉ một lưỡng ọt miền tù tiên. Thẩm nàng riêng, tại miền tù còn lên chỉ thẩm nàng riêng này. Đôi lúc xong xí, còn miền tù nó bị đưa là ca cắt tù hái, bị nâng hái sập hía có lúc chú mua có trên phí, xa mà chắc sập hía. Và tốt mà tiên, ở lưỡng chọc bài hướng xa mà chắc sập hía chỗ đó thả chỗ. Mình nâng miền tù. Anh mình sẽ bỏ chân nào, mình sẽ cho chúng tôi bỏ chân nào đó. Nước nóng nước mình tiết, bởi chọc chia tầm năng đi, thì hai mình tố kì ách đó. Sẽ mà chạy cập hiệp ban cho, bởi cập phung tầm mình tố hướng ấy, ai này anh tôi cho chúng tôi. Vì ọt anh, kết logic, vì cha nào chia nó như ngọt khơi nhỉ. Nhưng chăng, nhạc nà nhạc đó, tì mùi cứ chấp bạp nhạc đó. Chấp bạp nước mang tờ xe, tầng ọc này rùm chàng lục xong, xí ca nơ. Sự phía thòm nó có bán thật xê đây. Cứ thật xê thì ngọt cái này nè. Tầm nàng riêng, tầm miên tu hai thật bọt này. Hay, vô chọn cho chứ tầm nàng riêng, tầm miên, tầm có mọi miên tu. Là hốt đó, nẹ đầy tới cho thật thật xong lịch khắc mỗi vì lịch khắc chạy vì xung dưới thó cái lịch khắc cao tu nữa nè. Bà. À lấy dân mơ cả nấy lục xong xì. Lục xong xì bắt ảnh nát luôn chứ nẹm nàng riêng để ra con miên tu, tầm là cá cắt cái đây. Bà. À lấy riêng nâng chọp ấy, à lấy chỗ đó trìm bó chân áo bí bó nập bấy. Sư thà, bê đà nhà thơ miên sử mặt kết, hay nâng cơ chỗ bó lúc chú mua con chênh bí mà chí bó chân áo. Chị ca thư đòi bằng biến, rứ có chị ca ạn hồ bọt cho bạn. Bà. Chân hai lúc xong rồi xí, ai rứ mê thử vi, ở từ ca bia, xịt bó chân áo bó quát, ở nâng mình khóc thế. Bọn đấy, mê thử vi nâng có thở miên sử mặt tập hiếp. Đầm bây bình dô ca bất đài, ca bia ọt ấy đê, ta thở bình dô ca bất, ta ta ca lúc chú mua, lúc xong xì chanh bì bình chi bó chân áo nâng khóc thóng nè. Bà. Cô cho bó ọt ạ nó vọt chấp áp đạo chóng mà. Nẹ ọt ạ ca bia kê đó hình đáy nấu nghe, thư nẹ ca bia kê đó hình đáy nấu ngọt ca tì. Bà lúc xong xì ạ hình đáy nấu chi bình phong hoa thơ than xua nâng rưỡng bó con được chứ. Bần đấy, ca na dương tự ca bia cho lưu cái tệ chấp áp dương tự rô ở khơi anh thật ta. Cô cho bó lúc chú mua lúc xong xí khó thỏng nà. Rứ có ở nhà thơ mình dùm ăn thì cách lúc chú mua lúc xong xí khó thỏng nà. Nẹ nà lại mình xích riêng cho một chi chú mua. Bà chung ta cô cho bó. Còn thư đôi ông ca không phê nó. Mì ông ca không phê là lẽ lọ lê lớ. Thì cho bà can khó nó. À nâng khuôn ai nhọt đăng ấy hơi hiên bà can ông ca thư càng nghe. Bỏ chân áo thôi. Ất khó bị cho bà bỏ chân áo. À lấy dân xong tiên mà rương cả nấy lúc xong xí. Làng xí tỏ tiền. Ta lục xong xí chỉ tuân đất rử ớt. Nẹ mình bình chất ta lục xong xí, mình cua chỉ tuân đất ở nâng chỉ rương rồi nè. Bọn tại phần cá, ta lá ca cầm phú, ban xâm rách chi sẽ tha bố ta lục xong xí chỉ tuân đất. Bà. Rư còn miên tố.
chẳng bà lục xong xì miên tu hói, hói tà la ca gặp bùi nè a cắt chung kháu thì mình là nà to ba thế tì. Bẹt bọn nàng xích bọc chân áo, nè a đăng to tử tiết, rừng lục chú mùa nàng đăng tới cổng xa thòm đối nhà nàng kia hói bẹt bọn nàng xích thị cú kháng xa rơi phiếp bọc chân áo. Vâng. Chẳng kì ai hộp khơi như ta, miên chùm nói trăng nát để cô chỗ bò thừa khâu. Tại bà cô chỗ bò ọt thừa khâu đấy, cứ chỗ bắp trên nè ạ nữa nhát, rứa có đầm râu. Bởi nhờ lấy chỗ bắp nè chẳng ọt là cô chỗ bò thừa. Hay cô chỗ bò từ miên xích bà trăng chỗ bắp ấy, dừng dễ ở ọt cho tiếc bà xâm chìa. Cô chỗ bò thừa khâu chỗ bắp, ảnh ông thấy từ miên tù. Rứa có mùi tiết bà cô chỗ bò mình thừa tàm chỗ bắp, ảnh ông cô chỗ bò có khâu đấy. Cho ảnh lấy bà cô chỗ bò kì thừa tàm chỗ bắp. Không đại ấy là yên xuống. Rứa có mùi tiết này ai lo cầm hóc khô cho bó rùm lúc cho bác ọt khơi. Nẹ tới chào ta khô cho bó khóc ca đại ấy. Bà. À lấy tôi mưa tới mấy nhóm giấy nó thạ thầm đó nhé nè. Bà. Tôi mưa cho bác bó chân nào tầm. Hay nâng cho bác bởi nặng bạc. Mưa phí nâng ạ. Cho bác đây bì ca bó chân nào chơi tăng nẹm nàng rí. Hay nâng cho bác đây bì nặng bạc. Bà. Tôi mưa tới. Bà. Ê lâu đi cô xông bì lia xâm rạp một tạch sân. Bà, bần tỏ bị bàn xâm rạp bánh mấy nít chẳng bàn nâng bà đo xâm đuôi chì bần tỏ chùn lúc bần đất châm phò vô rôn bà. Chẳng lúc bần đất tam nây để lúc bần đất cùng phong miên bà xa nít dân khơi anh thà tìm mối lúc xóm ràng xì nâng cứ bật chìa mần ai miên sật bỏ chân áo. Bà, chống tam chùm ạ. Mần ai cho chúng mọi kì bỏ chân áo đài. Bà. Chẳng bơ quát khám miên sật đàng tự bỏ chân áo, khám miên sật đàng cho chúng mọi kì bỏ chân áo đi. Khiêm chóng nghĩa tâm mơ à nà cốt này cả nạ bạc sông cừu chiệt. Vâng. Đại là kì cực bông đại rùm kì nê cho môi cầm sọc hàn tách hay chóng ở lùng đất chùi bà đó. Mà tệ dụ báo chung vì chìa bà rót chung bình bà nhà này phong đại. Bài chăng dông tờ tám cho báp khơi anh ta còn khám miên sật bài mì. À lâu đi cứ cả nạ bạc sông cừu chiệt nâng cứ kì bà ca chìa sập bạc này mất. Rứa có bà ca tam là biếp sở bài nâng thá. Lục xóm ràng xin chi bật thiên cả đạo phạm xung cổ chiên. Ai lục cầm dầu khá chi à nụ bật thiên. Chẳng bật tam này ní cứ cả đạo phạm xung cổ chiên ní cứ hạ bây đôi chi cả đạo phạm mũi đại biên để khuôn bằng đại ọt các bà. Chẳng lục bật đất ai bỏ mơ mơ thả giang mạch ai tất tật tam tẻ sở đạo dù khơi bỏ lục bật đất. Cả đạo phạm xung cổ chiên đang ai tha miên ca vì vọt tư là ô bà xa hơi chiêng cả nạ bạc sật mà nữ. Rư có cả nạ bạc xóm ràng xì nâng đai tế đầy dừng khơi anh tha. Cả nạ bạc ní ca na bữa ọt cho bạch bà chô khá nê tế để nâu thiệt đào bọc luôn nâng. Cứ cầm dù khá miên tại bầy chừng bầy cả ấy. Hay nâng xóm ràng xì miên mà phê chiêng cả ấy nâng bà mà phê mùi cả ấy nâng. Trong dây tha vì răng mòm chiêng cả nạ bạc riêng luôn tế rư có vì ai tha về ăn chiếc và về miền tật luôn ọt cả bà những lùng đất bà môn châu đó sùng lúa nắng trong trong chủ nghĩa bây giờ phật thưa mẹ tu từ những group nên người ca vô là cho ba nhảy cái này đặt chỉ pì bà mũi cái hai xít bọt nào chấn để trong ban bây giờ mà nhảy cứ lục xăm xí bạch bò ngay để đặt quạt chỉ tuần đất hay quạt ọt màu từ tu tu tiếp nữa vậy ở thì cho bà hay chấn quạt mình màu từ tu tu dương ăn miên tự bóc chân được khỏe bị tê tê bóc chân xong hơi chơi chúa cứ ăn ăn từ hà chẳng còn mặt bò ngày chẳng mang đi tha sợi phim rồi còn xích bóc chân nó cứ còn ăn miên này chỉ một cô còn còn đá mùi tiết thời nhẹ đá mùi xích bóc chân nó mùi tiết cả hai sợi phim nhiều bài chẳng lục xong xị ăn mặt bò ngày sợi phim nhiều bài đâu còn nào còn chẳng còn từ thưa ấy nữa ná từ tơi chẳng thưa mì bại từ cho còn tài bà sân chỉ có trong pra sở đây phim dụ bái đầm bay từ tu này tí chia bà thiên cái nạp bạc thầm ấy nữa bà vì ấp bà nhà thì cứ dùng tạm cho bác hai chạy sở đáy cái dùng mà thấy bán từ tu sở đây hai cái nạp bạc bà thầm ấy nữa cứ miên dụ phim bình lạc cái nạp ấy hai tí bí lúc xong xì chỉ bà thiên nạp bạc thầm ấy hai nâng miên xây xây ná thì nâng nâng có ấp miên bà nhà bà thầm tin này cho bác đài chẳng ok. Và đây là rương sống khăn, châu đó xung đối lục xa rẽ, rương sống khăn, rương toàn tha, châu bà cả nạ bạc nâng cao đạt hỏi, mê bạc nâng có, cái dù mà tây tù xa hỏi, bằng tay mê bạc nâng ọt ách máu,
ឲ្យមានភាពកក់ក្តៅនឹងដឹកនាំរៀបចំគណៈបកថ្មីនឹងទេតើអនាគតនឹងវាយ៉ាងម៉េចបាទហើយវាប្រសើរជាងឬក៏យ៉ាប់ជាងគណៈបកចាស់របស់ខ្លួនបាទតំណែងបងប្អូនជាប្រដ្ឋនាំនេះមើលទាំងអស់គ្នាយើងនិយាយពីគណៈបកថ្មីដែលរួមគ្នារវាងសំគណៈបកសំស៊ីនិងគណៈបកកម្មសិក្ខាបច្ចុប្បន្ននេះ គឺកម្មសិក្ខាអត់តមកធ្វើជាអនុប្រធានទេដោយសារខ្លាចបាត់បង់លុយប្រាក់ខែសភារបស់ខ្លួនបាទហើយយោងតាមច្បាប់បោះឆ្នោតគឺបុគ្គលម្នាក់ដែលជាតំណាងរាស្ត្រអាចចេញពីគណៈបកដោយមិនបាត់បង់អាណត្តិជាអ្នកតំណាងរាស្ត្របានគឺក្នុងអំឡុងពេល6ខែមុនការបោះឆ្នោតឥឡូវយើងនាំគ្នាគណនាថ្ងៃ28ខែកក្កដាពី2013បោះឆ្នោត អញ្ចឹងដក60ថ្ងៃមកប្រមួយខែសំខោដក6ខែមកអញ្ចឹងខែ7ដក6នៅសល់ខែ1អញ្ចឹងគឺកម្មសខាអាចនៅត្រាំត្រែងនៅក្នុងទូនីតិជាប្រធានគណៈបក្សសិទ្ធិមនុស្សរហូតដល់ថ្ងៃ28មករាពី2013បាទដើម្បីកុំឲ្យបាត់លុយគាត់នៅត្រាំត្រែងយ៉ាងហ្នឹងទៅ ឲ្យហិចនៅនឹងអស់ចិត្តទាំងទៅដល់ចាប់ពីថ្ងៃ29មករារហូតមកលោកកឹមសុខាអាចចេញលាលែងពីគណៈបក្សសិទ្ធិមនុស្សហើយមកចូលគណៈបក្សថ្មីរបស់គាត់ហ្នឹងទទួលតួនាទីជានុប្រធាននេះហ្នឹងជាប្រវត្តិបងប្អូនជាប្រវត្តិមើលឃើញហេតុផលហ្នឹងមិនមែនរឿងស្នេហាជាតិទេណាទីតែច្រឡំហេតុផលហ្នឹងខ្លាចបាត់លុយ ស្មោះនឹងគណៈបកថ្មីកម្មសខាចូលទៅបាទហើយឲ្យប្រពន្ធនៅក្នុងបញ្ជីបោះឆ្នោតកម្មសខាមិនជាប់នៅបញ្ជីបោះឆ្នោតមណ្ឌលខេត្តកំពង់ចាមនៃគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សបាទអញ្ចឹងមានអ្នកលេខ2លេខ3ដែរតើកម្មសខាទៅទៅវាអត់មានទេកាលនោះស្អាតខ្មៅនិយាយចូលលេខ2លេខ3នោះមិនដិតបាទក្រៅពីហេតុផលខ្លាចបាត់លុយប្រាក់ខែសុភានឹងតើ មេគណៈបកទាំងពីរហ្នឹងដែលខ្ញុំចង់សម្ដៅលើលោកសំរងស៊ីកឹមសុខាហ្នឹងគេមានបារម្ភពីរឿងថាការដែលគេចូលរួមហើយអាចថានឹងបែកគ្នាអាចនឹងផ្ទុះរឿងកើតឡើងទេបាទលោកដឹងបាទតែនឹងហើយយើងមើលទី1លោកកឹមសុខាខ្លាចបាត់លុយប្រាក់ខែសុភីណាបើសិនគាត់មានបំណងសម្រាប់ប្រជាជាតិ គូឲ្យអ្នកបន្តគាត់ធ្វើទៅអ្នកនឹងរស់ទៅមានខ្មៅណាហ្នឹងតែធ្វើឡើងរៀបបានទៅហើយនៅនឹងមានទុនដិតណាបាទអញ្ចឹងកម្មសខាមកធ្វើអនុប្រធានមកអញ្ចឹងអនាគតអ្នកបកថ្មីហ្នឹងវាមានប្រធានសំស៊ីមានអនុប្រធានកម្មសខាបាទតែហេតុអីបានអត់ហើយឥឡូវងាកមកលោកសំស៊ីមកលៀនឡើងពីគណៈបកសំស៊ីមកធ្វើជាប្រធានអ្នកបកថ្មីតែហាក់ដូចជាមិនអស់ឡៃនឹងផ្ទះចាស់នេះបាទ អារឿងនៅសំណោះសំណោកអានឹងមិនអីទេតែគេមិនអញ្ចឹងគេអត់ទុកចិត្តគ្នាមួយកម្មការពួកកម្មសខាអត់ហ៊ានស្មោះស្ម័គ្រនឹងគណៈបកថ្មីទេដោយសារស្ដាយលុយសភាប្រាំមួយខែនេះណាបាទដល់លោកសំស៊ីគាត់ថាអីបើគេមិនទាន់ស្មោះស្ម័គ្រនឹងគណៈបកថ្មីផងនៅស្ដាយលុយឡើយចុះអញរឿងអីអញសំណោះទេអញម្បានណាមិនចាប់ដើមគិតអញ្ចឹងហើយសុកចិត្តឲ្យអនុប្រធានរបស់គាត់ធ្វើប្រធាន ប៉ុន្តែអត់ទុកចិត្តខ្លាចអនុប្រធានឡើងធ្វើប្រធានសាទៅដូរឈ្មោះដូរអីបាទឬក៏ទៅថែមថយអីណាផ្សេងទៅ26ហ្នឹងវាទៅជា26ក្អីបោះគណៈបកសំស៊ីលែងខ្លាយទៅជា26ក្អីតំណាងឲ្យឆន្ទៈសំស៊ីអញ្ចឹងលោកសំស៊ីបញ្ជូនភរិយាគាត់ឲ្យធ្វើជាអនុប្រធានបាទការពិតរឿងភរិយាឬបរោះរឿងនារីរឿងប្តីរឿងប្រពន្ធមកធ្វើទូនីតិនយោបាយមិនជា បញ្ហាទេឲ្យតែគេមានសមត្ថភាពឲ្យតែក្រុមនឹងគេគ្រប់គ្រងទទួលស្គាល់ពីពួកម្នាក់ម្នាក់មានសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការទៅធ្វើនយោបាយនឹងយើងត្រឹមត្រូវហើយប៉ុន្តែលោកសំស៊ីនេះណាបើសិនជាអ្នកផ្សេងវិញណាមិនដឹងឌីលគេប៉ុណ្ណានោះសិតតែគេបាក់ពួកគូសារអញ្ញុំបាទតែដល់ខ្លួនឯងស្ងាត់មាត់ឲ្យជ្រើបហ្នឹងហ្នឹងថានេះតាមពិតវាអត់អាក្រក់ទេគំតែខ្លួនឯងបើសម្រាប់ខ្លួនឯងអត់អីបើតែប៉ះគេគឺថាប
thời đặc biệt gì có thừa nụ đầm bay thần nia sự vật tập hiệp âm pi chúc việt sna cái nạp bạc sao mình xí đại miên sao mình xí và mùi tiền phần năng ở toàn ở chợ tiền thời cai lệ khăn để cai thở ná cai thở tha bà lục xong xí chênh thở hai xôm ao
thẩm miên này thẩm tập lại cái lóc ba này xong xí mau vinh mau dạng sưu nét thì cái cái là mấy xong xí ai vươn tập lọc màu vinh khăn ông khăn đòi hai thao tha lấy miên thu là cái tự đặt nôm xây nạp xế nha dạy ở trong kì mình hiền dạy ở trong lấy dương dạy ở trong luộc xong xí nâng ai vươn tập lọc màu cái nạp bạc xong xí vinh nơi phê đại luộc xong xí lên khai chia bật thiên cái nạp bạc thầm ấy ạ khăn ông rương nâng ạ nơi phê để có tập lọc màu vinh luộc xong xí nâng từ tu nơi tí chia bật thiên cái nạp bạc xong xí đòi xoay bởi vót đòi thầm miên là nạ chùm tùa tôi sẽ tục ấy nâng lúc mình đất miên bật xa tha luộc xong ràng xí ai vươn tập lọc màu đặc nôm cái nạp bạc xong ràng xí vinh đó rạp na quạt lên miên thủ ở cách đặc nôm cái nạp bạc thầm ấy bỏ quạt nâng cứ lúc mình đất trong dây tha nếu bê na đại cấm số khai xóm đang xin nên chuộc khné rồi giang mạch bà nắng bà ông ta bà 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 con nó nên chuộc khné bà kê kết bà má tục bà thai bà sân chia ra hô tật đo thằng ngay riêng trong bình chi phê cái chân cái nạ bạc thơm ấy nữa đã bà cô cho bà riêng bằng cá bà có chịu bay mê cái mấy đã khné hay hay tập bay mà nẹ nẹ rốt mọc căn bà cái nạ bạc riêng khá luôn hay riêng bằng chi phê cái chân xin nhập cái nạ bạc xóm xí tới cầm cái khám mà riêng phê cái chân sự nghiệp của nạp bạc sự nấu hai và sân chơi nạp bạc thứ mấy nó cứ điệp mặt bàn chăng rằng xí khai tu trình tới ở miền đó ở tập lọt màu với ở miền đó cho nè có tới trình tới tại có thấy ta khai kiệt ở châu chót phải chăng chăng có ao kê cái lẽ khăn để cá đầm bay bờ sân chia tu nâng từ đó hai tay vì nháy chúng tụ nên tập lọc màu phai trà với đòi xoay và vót ao với chi bờ thiên ở đài chắc là lấy thử niệm mùi tiền ạ mùi tiết cặp hay mùi tiền cặp hay khai pê để con thưa đầm ná từ thật đặc non cái nạp bạ thứ mấy khai sự má trước được thân đặc non cái nạp bạ xong xí đại khmien xong mình xí á sẽ từ cái phạ cái nạp bạ cái chung mua cái nạp bạ lúc xong xí pay được đúng không ạ chứng nhận hành thì cả chạy cho bạc tiết ớt ỏi cái ớt ỏi phạp đồ đầm bay ấy đầm bay bờ sân chia cái nạp bạ thơm ấy mùi cầm dịch hai miên pa nhà há mẹn miên thầm cổ bông phai cha xìm ạp trọt tê cứ cổ bông phai cha nâng công tình liếp bọp xê bà bạc khô xin án à vì bố phá ấy lại nạp bạ xong xí lương tiến cứ khô xin án mà anh chạm ấy mà anh nạp đây hai bà cái cái tung chay cái bông phai trái nó nát nó đằng tiệt họ cái mua cái nạp bạc xong xí rồi đặng nạp bạc bịch bún rồi đi xem tiếp nát nó đằng mua phù phù pê để chua cái này nó cứ chết nó pê bọt nào chẳng hai ban kê kết tục buổi tài năng đôi lúc sau rồi ba mình chạy mấy năng cứ phẩm man khai muôn cả bọt nào cái nạp bạc nỉ mui nỉ mui rùm tang cái nạp bạc xong xí cầm cái khai châu này tới tá riêng trong mình chi về cái chân cái nạp bạc ta mình đôi khai không thì mùi nhiều mũi ở bàn cướp chấm nuôn tam ca cầm nát này chấm hay nâng ở bàn toàn pê về lý tam ca cầm nát này chấm áp chăng ạ tăng hai đây tận này này tam chồng lư ấy nữa cứ cái nạp bạc thay mây nâng cứ cầm lục xăm xí ở cầm lục cầm gì khác căn đập bay khai thế tận áo miên thấy buồn khai cầm chúng cái nắp bạc kê thử chạy khi nè khục khổng khai đây đó cái nắp bạc thầm ấy nè mình bảnh hà mình bị khổng đó mình bị khổng khang khổng lục xong xí tha ôi lục khổng khổng lục cầm khá khăn đập bay khai tê chúng mày chạy chung một khai tê hay chẳng mà phê mùi khai khang lục xong xí càng này thơ vật thiên khai tạ vì miền tây nhà một bàn hai tám dòng lư miền miền mừng bị gọi lòng nặng đi ai rương đang cứ lâu đang cứ thay cột bông để sập sải trên tàu cào hay lùm đất đại dương khơi tham biên một nút tràn chưa bị xét cứ một tray thân đã đặt nón cái nạp bảo gì chuẩn Campuchia cứ ban từ tour chưa bị tràn về rương tây nhà chấm rong chấm ra được không cái nạp bảo tham ấy đang lâu dương nghĩa mau chấm đoạn mũi tiết để miền sạ tầm khăn lùm đất hay về về liền bỏ dương cổ kiện cận tịch đá anh lâu đi trong trong ai lục bình đất chui thưa ca vị phía trong chậm đợi đi môi đại chậm kịch hai chia phải giao sầm rạp lục cầm dục hà nâng cổ phong hai chia phải giao sầm rạp lục xòm ràng xì nâng cổ phong nhưng để dây đi cứ đầm bay sầm rạp ai ở lục đại cầm bông đại ngục ngô lệ ngục ngô chậm buộc ca phải chẳng ngục ngô chậm buộc ca chu mót chia phải man từ đó cái nạp bạc đầu tây nâng sầm ai bị trả nạp nhưng khương tha lục xòm ràng xì đi thọp tranh bao cầm dục hà thung ngôn cả bị cầm dục há
rút cháu bị bật thiên ông cá sật mà nụ nâng mô bà cao cả nạ bà. Dô mà nữ xong tì mà pra ư. Bà, bê nụ cá bị nè khăn ông cá sật mà nụ nâng cứ xong ràng xì ní thlọp chui cầm lăng máu ông cá sật mà nụ nâng làm bây chô rung bê tì ca chê bà tích bà cao bà nhà hà bà mát bẹ nghe đó rì cho nó tha bị bà. Nhưng bà tòa bì cầm sổ khá lột chanh bì bê bá. Sống tốt lột tránh vì bà thiên ông cá giật mà nụ nâng mà bà cạt mê bạc bà mô vô cầm lãng xóm ràng xì lãng chóng sáng ạch sọc. Ní cứ chia cá chanh bào tì mùi. Ê lâu đi chương bà mơ bơ xâm bọn ở phía thơ mây đại kì cầm bông ở riêng chóm đi lụng đất hay dương khơi thật lấn có viêm mình lõ hay cầm bông thật bắt đo sở nhà này ca bày bạc nâng cứ thay cầm bông thật chanh chì hết bà đà hại. Khăn rong mùi rương trong cõi này, mùi rương đại kì ai chú mô thả rương sừng cửa chết bà phụ kê này, mùi rương trong cõi này, bà sân na chia ca tỏa tên của anh cầm đật khả nha nâng, tu lạng, lục bà đật thả ta rồi viên phía kì thằng phía thằng mùi na đại thức tha, tờ tu ban Paul bà xã ở chiêng mùi na lục bà đật bà. Nâng ai, bà phía xa bà xa mừng xí, ca nâu, ca cầm dịch ha thơ chia và thiên mà chạm đơn sinh nơi cầm chia nâng. Bà. Xem còn như thế nào, ông cao là trên là ông thông lôi nữa. Cứ khi mình xong anh chất mùi chẳng ai sẽ cầm chôn bỏ khả nạp bạc xong là xí chô ruông viện đồng đá sẽ khá xả lá cả đôi chìa về thị ca xa thiền á rập bó mà chạm đôi sinh nụ cầm chia để cầm thị khá chìa vật thiền nào. Bà tái mình men cái chân ai cầm dịch hạ thư cái nạp bác hơi tự kiên cơ dơ mà nó xong gì tê. Bà. Cái ai thư anh chân chạy nét phớ cầm dịch hạ thư anh chị ấu xong gì thư bạc. Hãy để xóm rừng xí phải chỉ còn kết thà ca để bắt đầu cầm lăng ai cầm dịch hạ chỉ đánh đào luôn. Bà, còn kết chân. Bà cầm dịch hạ khối, cầm dịch hạ phẩm mốn. Bộ môn sẽ cầm chôn xong xí mà thư chìa phụ nạng nghe xoay chất bom chạm một đồ. Bộ kì hôm nay nó nhầm đằng. Mà thư chìa phụ nạng nghe xoay chất. Chẳng, mà nâng mà nẹ nâng ạ, mùi miên ai dần than chìa xoay chất. Cái nạng bạc xong xí, hơi miên lạc khả nạ chìa sẽ cầm chôn tiên. Bà. Tại mà nâng mà nẹ nâng, có khai tư chìa phụ nạng nghe xoay chất bọc cầm giật hà tiên. Đó miên ấy, trông khởi. Cầm giật hà dược nẹ tầng ổ nâng thư chia xe má chất bạc gọn nâng ai. Bà. Ban giật đây tha cả nạ bạc sứt mà nữ bỏ rụt cầm giật hà cao sắp hiện rồi. Sứt tay mà nữ mau bi cả nạ bạc xong ràng xì. Bà. Sứt tay mà nữ quan trô cả nạ bạc xong xì nâng mà nữ chia giật cầm chôn mà nạ bạc xong xì nâng mùi thàn. Bà. Chẳng mê riêng ni lục xong xì nâng krom bò lục xong xì đẳng. Bà. Bàn tay kia trai tà ruông khá nế. Đập bay bà giáo bà tiên bà tung khá nè, mình bà giáo chết đấy nè, bà phôn đất bà tôn bà gom khá nè. Bà giáo bà tiên bà tung khá nè, thòn ná. Đôi chung bằng hai bà mình chẳng, cọng lục xong xí, ôi cầm dịch khá, cọng cầm dịch khá, căn đập bay khai tì. Bà. Nhưng chẳng khai mà phây mùi xe tiết để kháng cọng lục xong xí thư chì bà tiên khai tì. Cứ gọt nâng phư cho là nà bà mô à tây tạng, sẽ cầm chân ngạc bà xong xí để rút từ rồi cầm giật hà cả nông vô mà vinh. Vâng. Chẳng ai cầm giật hà cả đai giả hài. Mùi tiệt. Nơi bê đà kê bật tiên bật tung vô ca phẩm môn mà nước khóm thở nâng ạ. Viên nâng ai tốt chùm lúa. Nơi bê đà bàn trái lê lùng đáp cho chú mua nông mình chi bỏ cho nó bỏ cho ọt trình. Vâng. Nhưng kết mơ ca cả nạ bạ xa mình si ọt miên rụp rùm chùm mùi cầm giật hà phóng cả phi bòn phẩm bay. Vâng. Hờ riếp bình chi cho mua bê kì chân cái nạp bạc cho mua bó chân áo ta nơi khăn ông một đôi khai trong này mua hiếp ọt bì mình toán hiếp đó cả đà thiết ai lăng cho ta đạn được câu cho bó ngay trong khối này ti trong khối mong trong khối bà. Đăng đó sẽ ấy đòi thi ná cứ bắt đầu bẹ cả đà nạp ảnh năng bàn phụ nẹ thằng ọt năng kì phổ bà ọt miên bẹ bẹ cả đà nạp đấy đang tục mày tê cho bà bê ở lấy nè mến xăm si tại ấy xăm si mùi cầm dịch há nè bà bê năng cứ còn là xong xí tại ấy họ cứ ta tận đạo mình đi chờ đã há cho từng ngón bộ cầm được hả để cho nên riêng năng mình đang rồi ấy từ đọt sài tế
chẳng bà miên tháng năm xa xích của miên tới tại bà ọt tế cứ bà cót chưa vô tà lóp máu cổ phung phai chà. Bà. Cứ xong xí vô máu cái nạp bà xong xí cầm dịch khá vô máu cái nạp bà cầm dịch khá. Ê, nâng tăng, tăng tham miên kê bùm bài. Miên kê bùm bài giờ hãy cái nó chê, chê nê loan đấy đó. Bà. Chẳng mà nà xin ông bố trong cáo rồi ra phê dương việt tách đã hỏi ta bà thử khí nế tớ xả lãnh thế tớ. Bà. Tại bà thử khí nế tế công chê khí nế đọc bạch mục bạch môn à khóa hay ai kia ai chẳng ác cái cũng thôi chẳng tiếc là nâng thọc na ai bôi tiếc công để dây tha chấm phật vô run hay sạch trà rẽ chỉ đẹp bẩm bái nhá nên nâng phải học ở đằng đằng nghe này còn là chỉ cá để dây chấm riệp ở đằng môn mà phật đằng thế và chẳng cứ sờ rộp màu với những khơi tha rương đi sạch chỉ rương bôi đại phải chỉ bồ đạt máy trâu tệ đắng trâu tệ dốt trâu tệ sắc xa bản chỉ ban đầu chỉ đặt bậc đại pháp bạch chẳng ពីព្រោះថាភាពខលខូចរបស់គណៈបពប្រឆាំងដែលកំពុងតែសាបព្រោះនៅក្នុងសត្វប្រជាបរតនេះពេលបច្ចុប្បន្ននេះវាមិនមែនជាសកម្មភាពដែលបំរើទៅដល់ឧត្តមគតិជាតិទេតាមការពិតគឺសុទ្ធតែជារឿងដែលបង្កឲ្យបែកបាក់រវាងប្រជាបរតនិងប្រជាបរតនៅក្នុងសង្គមដូចបងប្អូនឃើញហើយ គណៈបពប្រឆាំងនេះបំបត្តិណាក៏គេញុះញង់ដើម្បីឲ្យមានចំនួននៅក្នុងសង្គមដែររវាងអ្នកមាននិងអ្នកក្ររវាងថៅកែនិងកម្មកររវាងប្រជាពលរដ្ឋនិងរាជរដ្ឋាភិបាលគឺគេមិនចង់ឃើញភាពសុខដុមរមនានៅក្នុងសង្គមទេអញ្ចឹងដោយសារកម្មវិធីវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងនេះដែលរួមជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផលបរុនក្នុងនាមលោកជាប្រធានវិទ្យាស្ថានពលរដ្ឋវិជា ដែលយើងឃើញថាចម្រុចនេះជាចម្រុចមួយដែលធ្វើឲ្យជាតិប្រទេសយើងខាតបង់អញ្ចឹងហើយទើបយើងចំណាយពេលវេលាដើម្បីពន្យល់បំភ្លឺជូនជនរួមជាតិដើម្បីធ្វើការពិចារណាទាំងអស់គ្នាបើបងប្អូនយល់ឃើញថាអ្វីដែលវេទិការបស់យើងនេះលើកឡើងពន្យល់គឺជាប្រយោជន៍សម្រាប់ជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋពិតប្រាកដ បងប្អូនគួរតែដោះខាត់កាយវិចារចិត្តដើម្បីចូលរួមគ្រប់គ្រងដល់ការអភិវឌ្ឍឬក៏បងប្អូនពិចារណាទៅនៅសុភិសិពលគឺបងប្អូនយើងអាចបន្តពិចារណាជាមួយនឹងវេទិកាលរបស់យើងជាបន្តទៀតដែលយើងមានរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទតែម្ដងសម្រាប់កម្មវិធីវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមនេះឥឡូវនេះលោកមន្តខ្ញុំសូមអរគុណសម្រាប់ វត្តមានរបស់លោកមន្តដែលបានអញ្ជើញចូលរួមរៀងរាល់សប្តាហ៍ហើយសប្តាហ៍ក្រោយយើងមានប្រធានបទថ្មីទៀតដើម្បីជូនទៅដល់ជនរួមជាតិរបស់យើងបាទហើយឥឡូវនេះក៏មិនមានអីទៀតទេខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណដល់លោកមន្តសាជាថ្មីដែលបានអញ្ជើញចូលរួមហើយក៏ថ្លែងអំណរគុណចំពោះសម្តេចលោកវិទ្យាឯកឧត្តមលោកជំទាវដែលបានតាមដានទស្សនានីតិយើងពីដើមដល់ចប់បាទសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំបាទរួមជាមួយនឹងសហការីរបស់យើងសូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ